はい、皆さんこんにちは。日本語の勉強頑張っていますか？ Today's lesson, I'm going to talk about the irregular verb 愛する。愛する。We were told that there are only two irregular verbs, which is 来る and する, to come and to do. But 愛する actually falls into irregular verb group. Today's lesson, I'm going to show you how to conjugate 愛する. This word can be very useful when it comes to express your feeling about something or someone. Are you ready? それでは始めましょう。You will learn basic conjugation of 愛する. There are noun form, mass form, dictionary form, potential verb, volitional form, te form, ta form in the basic conjugation. I will show you how to conjugate the potential verb of 愛する. Then you will see some example sentences with N4 and N3 grammars. The second part is advanced conjugation of 愛する. There are passive verb, causative verb, and back condition. Passive and causative verb conjugation also included because these are a little tricky to pronounce. And then you will see some example sentences with N4 and N3 grammar. Get your pen and paper ready, and let's begin. This is the conjugation table for 愛する. 愛する is the irregular word of irregular verb group. That's why I put する verb right next to it. So you can compare する verb conjugation and 愛する conjugation. Don't mix up, just to compare, see the difference in between those two. Noun form is 愛さない、愛さない、愛さない。Mass form is 愛します、愛します。Dictionary form is 愛する、愛する。Potential verb 愛せる、愛せる。Volitional form 愛そう、愛そう。When you take a look at this, it becomes さ、し、す、せ、そ。It's interesting. Repeat after me. 愛さない、愛します、愛する、愛せる、愛そう。Next is て form and た form. 愛して、愛した。愛して、愛した。Non-past means future and present tense. Plus means positive. The minus means negative. From the polite non-past, love, 愛します。don't love, 愛しません。loved, 愛しました。didn't love, 愛しませんでした。plain speech style, 愛する、愛さない、愛した、愛さなかった。愛する is the irregular verb. However, when you switch to potential verb, 愛せる becomes group 2 verb. This is how you conjugate. From the polite form, 愛せます、愛せません、愛せました、愛せませんでした。One more time. 愛せます、愛せません、愛せました、愛せませんでした。plain form 愛せる、愛せない、愛せた、愛せなかった。One more time. 愛せる、愛せない、愛せた、愛せなかった。
Example 1. I'm in love with you or I love you. あなたを愛しています。あなたを愛しています。When you connect te form and います, that becomes you are expressing the status of being or action in progress. 愛しています。In other words, you probably know 好きです。大好きです。But if you truly love the person, I say go for 愛しています。I don't want you to miss the opportunity to express your true feelings because tomorrow is not promised. You should express how you feel about especially this type of feelings. Go for it. 愛しています。Next one. There's only one who I've loved. 私が愛した人は一人だけです。私が愛した人は一人だけです。You can modify a noun with the plain form sentence. In this case, 私が愛した。私が愛した explain what kind of person. The person who I loved. 私が愛した人。一人 means one person. だけ means only. 一人だけ is only one. Next one. Even if I love him, I think we won't be happy. 彼を愛しても幸せになれないだろう。彼を愛しても幸せになれないだろう。When you connect te form and mo, that becomes even though or even if. Next one is, if I loved him, I wonder we will be happy. 彼を愛したら幸せになれるのだろうか。彼を愛したら幸せになれるのだろうか。When you connect ta form and la, it becomes if. As you can see, if you know how to make the conjugation, even though the basic conjugation, that gives you a freedom to express yourself. Let's say person A does something to person B. We use passive verb when we want to person B to be the subject. 愛する passive verb 愛される愛される to be loved by someone else. Causative means make or let people do. So speaker is the one who is telling to do something to other person. Causative verb 愛させる愛させる I let someone love me. I make someone love me. 愛させる Bad condition is if. If I love you, if I love somebody, 愛せば愛せば Passive verb of 愛する falls into group 2 verb. Let's practice polite form first. 愛されます愛されません愛されました愛されませんでした One more time. 愛されます愛されません愛されました愛されませんでした Plain form 愛される愛されない愛された愛されなかった One more time. 愛される愛されない愛された愛されなかった Let's take a look at the causative verb of 愛する The polite form 愛させます愛させません愛させました愛させませんでした The plain form 愛させる愛させない愛させた愛させなかった One more time. 愛させる
愛させない、愛させた、愛させなかった。The first example. Do you want to be loved or want to love? あなたは愛されたいですか？それとも愛したいですか？あなたは愛されたいですか？それとも愛したいですか？ That's the good question. What do you think? Grammar point is must form base plus たいです。That means want to. 愛されます is the must form. And then you keep the base, which is 愛され, and then たいです。愛されたいです。That means I want to be loved. 愛します。愛したいです。want to love. 愛されたいですか？それとも愛したいですか？ Next example. Not to be loved, let them love you. 愛されるのではなく愛させる。愛されるのではなく愛させる。If you know which one is passive and which one is causative, when you just hear the word 愛される and 愛させる, that means you understand these voice of the verb. 愛される is passive verb, 愛させる is causative verb. 愛されるのではなく愛させる。The last one. The more you love, the happier you will be. 愛せば愛するほど幸せになる。愛せば愛するほど幸せになる。The grammar point is back condition plus dictionary form plus ほど。This whole thing becomes the more you do. In this case, 愛せば愛するほど。The more things will change accordingly. In this case, 幸せになる。愛せば愛するほど幸せになる。Maybe your case might be different. 愛せば愛するほど辛くなる。That could be true too. That's all for today's lesson. There are so many ways to use 愛する if you know how to conjugate, right? Thank you for watching and I'll see you in the next video. Bye.